Ori Ruhanga otashoroora mu baana. Kwonka okagira oti buri omwe andamye kandi ampimbise omu iziina, omu, omu, omu rurimi rwe. Mbwenu ninyimutsya eiraka ryangye nk'entumwa yaawe. Taata nyimutsya engoma y'abaigarire, abaigarire aha ngoma za Nkore Rukiraboona. Abambandiize Taata abarimu Nyamate wa kabiri, abarimu Nyakahima, abarimu Njunaki, abarimu Nkazi, abarimu Omwigarire kandi omunyaruganda wangye Taata Kibooga, Kandi abakuratiirwe nyowe omwigarire kazi kankwanzi Rukiraboona, nshaba abo abaigarire n'amaani gaabo Rukiraboona kwimuka Taata gakaimuka okuba nibo bambandize kandi nibo baagiire okuzimu Taata eizooba eri twaza omu kigabiro Taata ky'okugaita emyoyo ey'okuzimu na n'ey'ahaiguru ninga shi ey'aha migongo Rukiraboona turikushaba embabazi ori Ruhanga torihinduka oryaguma ori Ruhanga Ikiriza Taata ojuumuure enkore Taata ebyajuumikirwe Rukiraboona ebyabuzire omuri nkore yaitu Taata obusingye obuteeka embabazi Amagara marungi taata emibazi mirungi obutambi burungi ebigambo birungi by'obuhabuzi by'obuhanuuzi taata nshaba ninkweshengyereza imuka taata omurungi omunyambabazi obijuumuure omu ihanga eri ozuumuure amaani ozuumuure omugisha ogwagyenzire taata turekye kukwata nibicweka taata turekye kuriisa nitucwekyereza Rukiraboona turiise eitungo rizeho rihaagye Rukiraboona tuheeke abaana barungi taata batubeere ab'omugasho tugire abahunguzi ba nyentsya n'obu turiba tutari mu nsi omu taata tubaase kutunga abaatugambaho n'abaayemerera omu bigyere byaitu. Ninkushaba ninkweshengyereza, Ruhanga w'omwinamuko, Ruhanga w'engoma, ikiriza Taata, reeba twite omukago naiwe omuri izooba rya hati, ahabw'engoma zaitu Taata, ezaatubandiize n'eziriho obunaku obu, n'eziriyo niziimuka Rukira-boona. Abaheereza n'entumwa, ai Mukama wangye, Omwami wo, Omwami Mutabaazi kandi entumwa yaawe Rukira-boona, yaashabira eihanga eri Taata. Ashutamire omu ngoma y'abashaija arikushabira Ankore taata kugira omugabe we omugabe w'obuteeka atari w'ekyebumbe yaashabira eihanga eri taata kugira ngu emitwe y'abashaija ai mukama wangye eyajuumikirwe ebaase kujuumuuka omugisha gwaitu taata gujuumuuke gugarukire emitwe y'abashaija ai mukama wangye babaase kugarura omugisha aha maka gaitu babaase kugarura omugisha omu ihanga ryaitu babaase kugaruka kutukwasa n'okwombeka Ankore taata ekagarukaho ai mukama wangye ninshabira twena nk'oku turi aha ai mukama wangye abari omunda omu n'abatari omunda omu Taata bariyo nibatebeekanisiza engoma za Nkore Rukira. Boona bariyo nibatabarira Nkore Taata. Abaheereza bato abaimukire, entumwa nto Taata eziimukire, abatakarangize hare Rukira boona, Taata tuheereze amashita, tuheereze amaani, tuheereze obushoboorozi, tuheereze okubaasa. Ebyatushobireho ai Mukama wangye, turi omu bwire bw'omwinamuko. Saasira orikukwiha aha shaara ei twashabire omu kigabiro eki. Tusaasire twena tituri barungi ai Mukama wangye. Tusaasire Taata ei twashobise Rukira boona. Saasira ahu tutaragyenzire gye, ai Mukama wangye, omu buheereza bwaitu, omu butumwa bwaitu, Taata, omu kweta kwaitu, Taata, nangwa n'omu myoga ei waatukwasize nk'abazaire, ai Mukama wangye. Gira okutusaasira otweze omu izooba rya hati. Tusaasire otugarurize embabazi. Saasira abanyankore, osaasire Ankore, ai Mukama wangye. Gisaasire ogigarurize omugisha. Gisaasire ogigarurireho amasita. Gisaasire, Taata, ogyeze ogiheereze amaani, ogiheereze obushoboorozi, ogiheereze okubaasa. Gisaasire Taata, ogiimusyemu amamanzi, ogiimusyemu abaheereza, ogiimusyemu abatambi, ogiimusyemu abahanuuzi, ogiimusyemu abasaakiizi, ogiimusyemu abariisa n'abatungi, ai Mukama wangye. Ikiriza okushaba kwaitu, ai Mukama wangye. Ikiriza Taata, tukubandwe turiire, tunywire, tuhaagire. Ikiriza tubandwe aha ngoma twine obusingye, twine obuteeka, tuheekire abaana, Taata. Twikirize tuha. Twikirize Taata, tuterekyerere ahari bagyendanwa Rukiraboona, twine obuteeka, ai Mukama wangye, turugire omu buhuuku, turekye kukozesibwa. Abaana baitu bahwereire aha byeyo, Taata, ai Mukama wangye, ahi batainiire magara, ahi batainiire busingye. Abakazi baitu bahweire omu maka n'omu maju, Taata, baaza aha byeyo Rukiraboona. Ahabwa Nkore kucuramirwa n'okushobangirwa, ai Mukama wangye, tukaba amafuuzi, twashoberwa, twanyangarara. Beitu Mukama obu n'obwire bw'omwinamuko. Garuka otwinamurire embabazi. Garuka otwinamurire obuteeka. Reeba Taata turiyo nitutebeekanisiza engoma y'obuteeka bwa Nkore ai Mukama wangye. Bagyenda na Rukiraboona. Nshaba ai Mukama wangye ekagyenda n'amaani gaayo yaagaruka nago. Taata obunaku n'obu imutsya Nkore Rukiraboona. Reeba hariho entumwa nto ai Mukama wangye abaatuheereza ekigambo omu izooba eri. Taata baruga omu rurembo rw'omuheereza Mutabaazi ai Mukama. Bongyere amashita, Taata, n'abataaheereza, ai Mukama wangye, abari omu baheerereza omu migongo n'omu byanga bitari bimwe na bimwe, abaayeteeranira, ai Mukama wangye, nimmanya tihaine ari ahabwa enshobi. Waabareeta ahabw'embabazi zaawe, Mukama Ruhanga wangye. Ikiriza obateekyeho amashita. Ikiriza, Taata, obaimutsye. Ikiriza buri mwana owaaribatisa aha, ari omu ntebe y'obuheereza, ari omu ntebe y'obutumwa, ari omu ntumwa y'okuhabura n'okuhuguura. Taata, ei ntebe ezi barimu nibaheererezamu, Baheereze omugisha okukira abandi boona. Baimutsye, ai Mukama wangye, amaani g'engoma gabaimukiremu, obuteeka bw'engoma bubaimukiremu, babe entumwa z'amaani, babe entumwa zigambweho, babe entumwa eziraakore ebitakakorwaga. Ayi Mukama wangye. Ikiriza Taata otusaasirire twena. Ikiriza Taata omuri Nkore harugemu abatambi abaatamba endwara ezaremire Ayi Mukama wangye. Baihe omuri itwe abari aha Ayi Mukama wangye. Baihe omu ndembo eziri aha Ayi Mukama wangye. Tandika ozuumuure Nkore Taata. Bateekeho amajuta omu ngaro zaabo. Bateekeho amajuta omu ngaro zaabo. Bateekeho amajuta omu ngaro zaabo. Ruhanga w'engoma iwe otaremwa. Ruhanga w'abagyendanwa. Ruhanga w'omwinamuko. Turagarura oze omu maka gaitu. Turagarura okize Nkore. Tukize otukize Ai Mukama wangye. Tukirize aha Taata. Baheereze ebigambo birungi by'okutebeekanisa eihanga eri. Twongyere amajuta abaana baawe Taata. Enganda zaitu tubabeere emitwe. Ogu atakizire baamujuga ente 12, akiriire omu migara bikaasa eibaare, baamutaire ebiraka nk'eby'empare, bateeraho ecweka bateeraho obucweka. Yebare taata omwereere waawe naabaasa kumujumburira obujumbuzi nk'obwo. Nyamuhanga omukuzi ti maani ge ti bushoboorozi bwe, oiheho omugayo oguri omu nsi okuryana, ihamu obutendezani, ihamu empaagi egyo eri omu nsi. Egyo eriyo neekyenshana taata munywani wangye. Mbwenu taata nakusiima nakwebaza ogu yaatooranwa omu kigabiro omu, agume ayakiire buri omwe, kwonka amuheereze obwengye bw'okumanya n'okwetegyereza, abanyamahanga batashiisha omwanya ogu ahabw'okuba niiwe agutooraine. Baamaraika mugume mwerwanirire mwenka ahabw'okuba ebi yaagamba birimu obwengye. Baamaraika ba Ruhanga abarikwera, engoma yaanyu bagyendane ojumuukye, tureke kucweka omu ruganda rw'abacwezi, mwongyere kutuha obwengye n'omuka kikuru mutuheereze n'okukunda, kandi mutuheereze okushuuruurirwa n'okumanya n'okwetegyereza. Mbwenu ninshabira boona abaija omu kigabiro baheereze omugisha, weena owaateera omuhanda amukorere ebi arikwetenga, ekikuru kya byona otuheereze okukwatanisa, ahabw'okuba omwana ogu naatengaarira na kimwe yaayoreka ebigambo bya bukuru. Abacwezi nibeshengyereza mwongyere kumuhangaaza, ahabw'okuba ensi egi terikumwendeza ningimanya. Ensi egi nikwo etaaha, kwonka niiwe wamutaire omu nsi niiwe orikumanyika niiwe omanya obukomo bwe n'obugarukiro. Mbwenu yaaba ari Nyamuhanga naanye okundeeta omu kigabiro omugaga atari maani gangye, ahabw'okuba naarugayo naarugayo naaruga Lyantonde mbire ntwire omwana wangye Ishembabure. Abaire naashaasha munonga kwonka omwinamwire naarugayo shaaha itaano z'ekiro kwonka reeba ndi aha omu kigabiro kyawe. Reeba embabazi za Ruhanga. Ekikuru kya byona niiwe ondeetsire tihariho ondiijo. Ku gaabaire gatari maani gaawe tinaakubaire ndi aha. Kwonka Taata hati naamanya naakumanya naabaasa amazima ga Ruhanga. Baingi nibakuhaba nibakubariga kwonka nookurata obuhangwa bw'abacwezi. Mbwenu baamaraika reeba twena twija aha twena turi omwana omwe, toshoroora torya nguzi, kwonka tuhe obwengye, turonde n'omugabe otari kyebumbe, haza eitaaba agishamemu, haza eihanga rya Nkore ribone kujumbuuka taata. Mbwenu taata twakushaba bikye nk'abaana b'abantu, ahabw'okuba nyowe nyine amashemererwa maingi kandi nyine okunanuka munonga, ntaine ntaine ekyene mukomo na bugarukiro, oriire aha kiro, otaaha omu marwariro, oija shaaha itaano za nyekiro kureeba ndi aha. Yebare Nyamuhanga, yebare taata, omwana waawe yaayorekwa kikuru ezi n'enonko, egi n'ensi y'abacwezi, egi n'ensi nkuru munonga. Nambwenu tusaasire abo abarikuzaanira omu bigabiro bagirire embabazi. Omwanya ogume guteere gutunguukye, haza guragume nigutunguuka naabaasa ongyere n'okumuha obwengye n'abari aha boona obasingurire emingonzi. Obasingurire byona ebihikiirizi, obihemu empaagi, obihemu rwango, ahabw'okuba obunaku bwawe buhikire obw'okujuumura engoma yaawe bagyendanwa. Mbwenu baamaraika nibeeshengyereza, eihanga ryawe rigume n'obucureera, eihanga ryawe rigume n'obuteeka, ezo ndwara ezi turikuhurira ezo ntaro na buri kimwe kyona bitagaruka omu ihanga rya Nkore. Mbwenu baamaraika naabashaba bikye nk'abaana b'abantu, ahabw'okuba nyine okushemererwa kuhango, ahabw'okuba emigyenzo ei naareebera aha, omwana muto nk'ogu entacweka omwami. Yebare taata guma omumurikire Nyamuhanga, murikira ensi egi egumire munonga. Mugirire embabazi Ruhanga w'abacwezi. Nambwenu nyowe ninkumanya buzima hati nibwo naakwetegyereza gye. Ori omwana w'abacwezi taata. Yongyere kumwakiza omushana, yongyere kumurwanirira ahabw'okuba itwe ku kitamutabaho kuri kitakiriho. Kwonka nimwe muturwanirira ba taata. Nimwe abarinda enfuuzi n'efaakazi, n'ogwo mwereere owaatooranwa omu kigabiro ekyo ogu waayeta abantu barikwingana bati, nambwenu aine okushemererwa taata. Naahiiganisibwa ahabw'ekigambo kyawe, kwonka murwanirire. Nambwenu naashemererwa, murwanirire. Taata, egyo eshara ya muto naabaasa, murwanirire ahabw'okuba itwe titurikwebaasiza. Ngyenzire ebigabiro bingi. Kwonka eki mbaire ntakakigiiremu. Tihaine bigabire ntakahikiremu. Kwonka eki nigwo murundi gw'okubanza. Baamaraika, enyomyo, abacwezi, n'abeeshenyi nambwenu oruteerane oruraabe itaaba rukora eby'okutangaaza. N'engoma eziri okuzimu zirugyeyo, n'egyo eyaatahire enshaara, egyo eri omu nyanja enshaara erugyeyo, haza esherure Mukama waayo. Baamaraika barikwera, ahabw'okuba abanyamurwa barungi, egyo eya kaanyina eshohore omu ntebe, erugyeyo etaahe itaaba n'abandi boona maraika ohuriire. Mbwenu abacwezi naabasiima naabeebaza, ebi byona naabikugarura, buri omwe oraarugye aha naataaha agarukeyo n'obusingye n'eihoreere. Oraarugye aha agyende naazira omugayo, azire ekintu ky'omugayo. Oraagaruka aha agyende naamanya maraika ohuriire ojune, ojuna kandi orogoora. Taata twihe omu bintu ebitatereire. Oshuume, oshuume n'obunabi bwawe. Oyereke amaani. Yebare taata omwishiki wangye obutataanisa. Nibwo naakumanya taata, nambwenu okatumwa taata. Nabi Eliya asha owaataanisa ataba mucwezi. Naakweta bukuru butahwita. Naakweta bukuru butahwita. Naakweta bukuru butahwita, naakweta omucwezi mutebi. Obu n'obunaku bwawe obu naagambire naiwe Mugasho.